Tere tulemast taas minu matemaatikaülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatikaülesanded. Ma olen nüüd paar ülesannet teinud suure 8x8 malalaua kohta. Mõtlesin, et teeme natukene väiksema kohta vahepeal ka. Ja ma leidsinki ilus ülesande, mille autoriks on 19. sajandi lõpu ja 20. sajandi alguse kuulus nuputamise ülesannete väljamõtleja. Henri Ernest Dudeney. Nii. Ja ülesanne toimub siis 3x3 laua peal, kuhu on igasse nurka pandud üks male ratsu, kahte nurka valged ratsud, kahte nurka mustad ratsud. Ja ülesanne on nende ratsude asukohad omavahel ära vahetada. Nii et ülesande lõpuks oleksid siis mustad ratsud üleval nurkades, valged ratsud all nurkades. Ja nii, et ratsud käivad muidu male reeglite järgi tavalist ratsukäiku ja nii, et ühe ruudu peale kahte ratsut ei satu. Ja küsimus on siis, mitme käiguga niisugune vahetus tehtav on. Ehk siis, mitme käiguga saab mustade ja valgete ratsude kohad vahetada. Kui keegi ei tea, mis moodi male ratsu käib, siis ma joonistan selle ka siia. Ratsu käib niimoodi, et ta käib ühe sammu ühes suunas, kas üles selle paremale vasakule, ja siis ühe sammu ristsuunas. Noh, näiteks siis kõigepealt kaks sammu siia ja üks siia ratsu satub siia või siia. Või kui ta käib kõigepealt kaks sammu allapoole ja siis ühe kõrvale, siis ta võib sattuda siia või siia. Või kui ta käib kaks sammu kõrvale ja ühe üles või alles, ta võib sattuda siia või siia. Või siis teisele poole käies siia või siia. Nii et suure laua peal on siis ratsul kokku kuni 8 käigu võimalust. Noh, sellise väiksema laua peal muidugi vähe. Nii siis ratsud teevad tavalisi ratsukäike. Ülesande lõpuks peavad mustad ja valged ratsud olema kohad vahetanud. Ja küsimus on, milline on vähim võimalik käikude arv? Millega selline vahetus tehtav on. Paneme siis selle koha veel video kinni. Mõtisklege natukene. Mõelge, kui mitme käiguga te suudate selle vahetuse teha. Mõelge, miks see võiks olla vähim võimalik käikude arv. Ja kui olete lahenduse leidnud või tahate mõnda vihjat, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Loodan, et saite natukene mõtiskleda ja hakkame siis koos pusima. No, kõigepealt on selge, et selleks, et jõuda algselt vastasvärvi ratsu poolt hõivatud ruudule, peab iga ratsu tegema vähemalt kaks käiku. Et ühe käiguga ei ole võimalik sattuda teise nurga ruutu, küll aga võimalik kahe käiguga. Näiteks see must ratsu võib kõigepealt hop siia ja siis siia. Ja täpselt samamoodi iga ratsu jaoks. Nii et kõik ratsud peavad tegema vähemalt kaks käiku, seega vähim, noh, üldse võimalik käikud armis kõne alla tuleb, on 8 käiku kokku. Aga samas, kui me hakkame proovima, kas me 8 käiguga saame need ratsud ära vahetatud, tekivad ootamatud probleemid. Noh, me tahaksime ju liikuda selle ratsuga siit siia ja selle ratsuga siit siia tagasi. Ja nüüd on järsku probleem, et siia välja peale ei saa korraga kahte ratsut panna ja me ei saa teha ka niimoodi, et liigutame selle ratsu enne ära, siis hakkame sellega siit tulema. Ja mingisugusel hetkel, kui me niimoodi liigutaksime, peaksid kaks ratsut olema samal väljal, aga seda ei tohi juhtuda. Ja kuidas te ka iganes ei prooviks, ma olen üsna kindel, et 8 liigutamisega teil ei õnnestu seda vahetust ära teha. No mõtleme siis natukene teistmoodi. Mõtleme niimoodi, et proovime siis kuidagi moodi konstrueerida mingisuguse ki nende kohtade vahetuse. Ja kui te natukene mõtlete, siis te leiate, et neid kohti saab vahetada näiteks nii, et hakkame neid ratsusid liigutama näiteks vastu päeva. Liigutame kõigepealt selle ratsu siia ja selle ratsu siia ja selle ratsu siia ja selle ratsu siia. Need nelja käiguga on meil siis ratsud kõik sinnede külgruutude peal ja siis liigutame nad nelja käiguga vabadele nurgaruutudele ära. Siit siia, siit siia, siit siia, siit siia. Ja sellega oleme me kogu seda kupatust liigutanud veerandi pöörde võrra.
eks ju. Et kui me liigutame selle ratsu kõigepealt siit siia ja siis siia, siis see ratsu satub siia mustale ruudule, selle ratsu liigutame siia ja siis siia, see ratsu liigub siia, see ratsu liigub siia ja see ratsu liigub siia. Me oleme liigutanud kogu seda pilti veerand pööret päripäeva. Ja selleks, et ratsude kohad lõplikult ära vahetada, peame me siis ühe korra veel täpselt sama operatsiooni tegema, liigutama kogu pilti päripäeva ja selleks läheb meil veel 8 sammu. Nii et kokku me saaksime kõik ratsud ära liigutatud siis 8 plus 8, 16 sammuga. Ja küsimus on, kas see 16 siis nüüd on siis nagu vähim või on õige vastus kusagil seal 8 ja 16 vahel. Selleks siis ma annan teile veel natukene nuputamise aega ja ma annan teile nuputamise kaasa ka vihja. Kui te natukene mõtlete, siis selle ülesande juures ei ole tegelikult oluline, et see kõik toimub just niisuguse malelaua peal. Et tegelikult ei ole oluline see, missugused ruudud siin selle malelaua peal kõrvuti on näiteks, vaid oluline ainult see, milliselt ruudult millisele ratsuga liikuda saab. Et proovige sõnastada seda ülesannet natukene teises püstituses, nii et oluline oleks ainult see, milliselt väljalt millisele ratsuga liikuda saab. Noh, näiteks, mis me võime kohe nagu pildi pealt tegelikult välja jätta, on see keskmine ruut, kuhu ükski ratsu üldse käia ei saa. Nii et mõelge siis selle peale, kust ruutude pealt milliste peale ratsud käia saavad ja mida me sellest järelda suudame. Paneme siis selle video jälle natukeseks kinni ja tuleme tagasi, kui te olete veel natukene nuputanud. Head mõtlemist teile! Ja tere tulemast siis taas tagasi. Proovime siis mõelda selle peale, millised ruudud selles ruudustikus, milliste teistega ratsukäikudega ühenduses on. Ja paneme tähele, et kõik need 8 huvitavat ruutu, millele ratsud sattuda võivad, on ühenduses täpselt 2 teise ruuduga. Nurgaruut siin 2 küljeruuduga ja küljeruut 2 nurgaruuduga. Ja proovime siis välja joonistada vastava skeemi selle kohta, millised ruudud omavahel ühenduses on. Ma selle skeemi joonistamiseks tähistan need ruudud ära numbritega 1-8 ja joonistan siis siia kõrvale, siin 8 ruutu. Nii, joonistan selle siia ühe. Ja siia ühe, ja siia, ja siia. Ja ühendame siis iga ruudu seekord niimoodi mööda tsüklit 2 ruuduga. Ja paneme nendele ruutudele numbrid vastavalt sellele, kuidas siis ruudud siin selles ruudustikus ratsukäigu ühenduses on. No number, olgu siis siin näiteks ruut number 1. Ja see on ruudustikus ühenduses ruutudega number 4 ja 6. 4 on ühenduses 1 ja 7. 7 on ühenduses 7 on ühenduses 4 ja 2. Ja. 2 on ühenduses 7 ja 5. 5 on ühenduses 2 ja 8. Ning 8 on ühenduses 5 ja 3. Ja 3 jälle omakorda on ühenduses 6. Nii et me oleme siis siin praegu pannud kirja tegelikult täpselt selle sama ülesande, on et nüüd ei liigu ratsud enam mitte ratsusammul, vaid seda tsüklit mööda kõrval olevale ruudule. Ja vaatame siis, millistes ruutudes hakatuseks ratsud on valged ratsud, on 1 peal ja 3 peal. No, ma siis joonistan siia ühe valge ratsu ja siia teise valge ratsu. Ning mustad ratsud on 5 peal ja 7 peal. Nii, ma joonistan siis siia 5 peale ühe musta ratsu ja 7 peale teise musta ratsu. Nii. Ja ülesanne on täpselt see sama. Me peame vahetama mustade ratsude ja valgete ratsude asukohad, aga nüüd siis niimoodi,
et me liigutame neid ainult mööda seda ringi. Ja ratsud üksteisest üle hüpata ei saa, sama ruudu peale nad sattuda ei saa. Ja nüüd on näha, et selleks, et me saaksime ratsude asukohad ära vahetada, tuleb meil liigutada seda ratsut tõepoolest neli sammu. Me ei saa teha nii, et me liigutame ainult selle ratsu siia, siis meil ei ole teisi ratsusid kuskile liigutada. Eks? Me peame siis need mustad ratsud liigutama mööda ringi pidi siia ja see valge ratsu ei pääseks siit enam kuskile minema. Nii et me peame liigutama selle ratsu siia, selle ratsu siia ja selle ratsu sinna ja selle ratsu sinna. Niimoodi mööda tsüklit ja iga ratsu liigutamiseks kulub meil neli sammu, mis tõttu minimaalne sammude arv kokku ongi 16. Me oleme tegelikult joonistanud jälle välja ühe graafi. Selle graafiteoreetiline nimi on C8, see on siis 8 elemendiline tsükkel. Ja see on siis see, mis meil siia niimoodi kavalal moel selle esialgse ülesande sisse oli ära peidetud. Ja tegelikult oluline oli siis ainult see, milliste ruutude pealt millistele ratsudega liikuma pääseb. Ja seda ühenduste skeemi kirjeldab meile siis 8 elemendiline tsükkel, C8. Ma loodan, et see ülesande meeldis teile ja kohtume teiega järgmise ülesande juures. Nägemist!